Kegiatan kita besok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya? Nyari Ijul. Iya. Aja lu salaman kagak, kacang mau ambil. Iya, Ijul dari tadi susah banget dicariin. Kagak gua ngeliat. Saya kasih tahu ya, kabarin ya. Iya, nanti dikabarin Pak Teh. Iya. Iya. Jangan lupa. Iya kan, kacang gua lu mau kemana? Katanya masak saja. Panjang kagak ini? Wah, iya Pak Teh. Silakan. Oh iya, ambil. Yelah, sholat tarawih udah kelar, tinggal nyantai di rumah. Woi, Be, sini lu. Ya, ya lagi. Biar kerok lagi. Kenapa lu? Lu kemana? Aku lagi bingung ini ya, mau kemana? Lebaran udah deket lagi, lu ngapa? Lu gitu lu? Handphone gua bunyi, goblok. Iya, elah, handphone bunyi aja. Pakai getar. Apa gua tidak kayak omongan warteg? RT telepon, RT. Atau mau THR? Job. Bonaga mulut lu. Bonaga. Gua angkat dulu ya. Assalamualaikum. Juli di mana? Nah ini lagi di musola, baru juga kelar taraweh. Lu jangan lupa lu. Ronda malam ini. Ronda, kita baru buat pulang gawe ini teh capek banget romannya. Ronda. Iya. Ini saya ngajak Opik ya. Oke. Ya udah lu ajak dah buat ronda ya, gua temenin lu. Iya, kesian Opik dia, belum makan. Heeh. Yaudah ya. Ya bilangin beras gua habis di rumah gitu. Opik berasnya habis. Tinggal nasi akik doang adanya. Keras. Ya gua tau gua lagi susah deh, gua tau ya. Banyak beras ada gua kasih. Ya tak gua nyusul. Ya teh. Saya ganti baju dulu ya. Yaudah. Ya. Yaudah, gua mau rapat zakat dulu. Nah, kalau udah ada di tempat lu gua nyusul ya. Kabarin gua. Yaudah, ya. Assalamualaikum. Ya, ganti baju. Ikut lo, Ronda. Mau kemana? Ronda, ya lu ganti baju no, gua ganti baju. Ada duitnya kagak? Nah, tenang aja. Ada. Udah disiapin. Siapin duit. Tembok. Jadi gua ganti baju dulu ya. Berarti gua ngikut lu nih. Ikut gua. Gua begini aja dah. Ayo dah, ayo. Ya, tungguin. Apa sih? Pakok-pakok aja lu. Nyamuk, gede-gede banget. Nyamuk apa kebo kau ini? Ayo gua mau nabunin koreknya kagak. Ah, ART mana tahu lama buat PRT. Tahu. Ah. Ya, Bang. Biasa gua kerja aja. Iya. Ngomong, emang kalau di bulan Ramadan setan pada dibede-bedein ya? Katanya sih begitu kalau gua ngaji, setan katanya pada dirantein biar enggak ganggu yang pada puasa. Ah tadi siang gua ngeliat ada setan. Lah, di mana? Lah palanya kagak ada, kakinya doang. Di warteg. Itu mah elu, emang lo kagak pernah puasa. Ada gua gini-gini puasa. Enak aja. Ah, deh muka gua lu semur. Apa sih? Kata lu Ramadan setan pada dibendein. Lah emang. Wah, gila lu. Itu Jul. Jul, apa sih? Itu setan. Lalu jangan bikin gua takut ngapa, Pik? Itu mana ada palanya? Ah, lu jangan bikin gua takut ngapa? Dulu. Kelihatan sih kagak pakai sarung ini. Maling kayaknya nih. Ya paling ini nih. Maling ini. Wah, Udah. Kebobolan ini Udah, kayaknya nih. Aduh, ayo kita dapat THR gede nih sama PRT. Lah bukan THR lagi ini mah kita. Udah. Pentungan lu. Ayo, Bik. Buruan. Gua bangunin dulu. Masuk. Lama banget lu. Yuk, tungguin gua. Yuk. Yuk, ya tumpah dah air gua. Ntar gua udah minum RT ini. Yuk, tungguin gua. Ya, si Yuk. Ntar gua ribet banget lagi. Ya, maling ya. Gua makanya gimana nih? Bik, dah, lama banget lu. Ya, mau nenteng sendal. Gua baru masuk ke rumah orang. Buruan. Mana, Cuk? Ini. Pantat gua pakai lu sunduk-sunduk. Sundul, lu berhenti ngomong dong. Oh, malingnya. Oh, iya. Masih di situ aja. Berhenti dulu nih, Jul. Takutnya. Iya. Setan apa? Pasti nampak. Maling. Udah, lu duluan negor ya. Lu ke kanan, ya. Gua ke kiri. Oke. Siapa lu? Siapa ini? Siapa lu? Bohong lu, bohong, bukan RT. Hah? Buset deh, ini siapa ini? RT. Lu, Jul. Buset, lu Pik. No, yang muka kenceng no. Songong banget lu. Lagian RT pakai keredongan begitu. Lah rapat gua tadi songong banget lu. Nyonya ke rumah janda nih dia nih. Iya, janda mana? Ah, sok tahu lu. Ah. Lah, teh. Hah? Ono apaan, teh? Apaan sih lu? Oh, no, Pik, beneran ya. Tuh. Apaan? Teh, lu lihat. Astagfirullahaladzim. Teh dulu, teh. Teh, lu aja. Masa gua? Lah lu kan RT. Lah gua kan RT lu. Ah. Di mana-mana pimpinan duluan. Lah kalau pimpinan kagak ada mah masanya ngurusin gua. Lu yang pertama, lu. Sono udah. Setan. Lu mau dapat jaket kagak? Gua udah masalah begini mah jangan urusan jaket. Setan takut ini kagak doyan Kalau sama gua guru. jalan duluan, ntar jaket kagak ada yang ngurusin. Lu duluan, Pik. Lu kayak yang gemuk. Jol. Ah, Pik, jadi gua. Kagak ada mana yang gemuk. Ah, bukan begitu. Udah lu sono, lu Bareng, udah RT ini bareng, tiga. Bareng, dah. Mata gua. Duluan, ah. Itu lihat. Oh, lu duluan. Orang bukan lu? Kagak nyaut, Pik. Ya, dia nengok. Kali bener itu. Maju, Pik, maju, Pik. Maju. Kenapa jadi gua mulu sih? Lu aja, Pak. Gua RT, lu kan warga. Ntar lu maju. Ntar gua kalau digigit gimana? Kagak. Lu kalau bukan setan manggut. Manggut. Serem banget. Serem amat ya. Siapa ya? Siapa lu? Kapan nih mari? Ih, Pak RT. Aku lagi nunggu tamu Pak RT. Teman aku di sana tuh Pak RT. Pak RT lagi ngapain di situ? Ih. Malam-malam begini dah. Bujuk buset temen aku dari sana. Gua kata kali setan katanya banci. Bukan jatuh. Gua juga bingung mari bikin KTP ini. Ternyata setan banci. Kan, Bang Joli, mukanya ada di sini, Sa. Jangan dulu. Kamera, roll in, action. Kurang gede, Bang, cut. Bang, kurang gede, ulang. Kamera, roll in, action. Hai, Pak RT. Kurang. Tolong. Kamera, roll in, action. Kiri. Dia nggak mau ngomongnya Opi.